Taa ilerdän may herbir gagauz aylesindä vardı hayvan: ya inek, ya koyun, ya keçi. İlkyazın maasuz Hederlez yortusuna çorbacılar hazırlardılar koyunnarı vermää deyni çobana hem annaşardılar onnarlan para için. En önemli, ne lääzımdı yapmaa, bu kırkmaa koyunnarı. Kırkêrlar onnarı çoyu nicä 100 yıl geeri, koyun makazınnan ya da büün kullanêrlar eni tehnikayı. Kim dä yapamêêr bu işi, çaarêrlar maasuz insannarı, angılarına deyni kırkmak zanaat oldu. Bu yıl bir koyunu kırkmaa 15 ley tutêr. Bir gündä 100 koyundan zeedä kırkêrlar. Onnar söleerlär, ani bu pek zor iş, hem gençlär dä pek çekilmeerlär buna. İstämeerlär, o pek zor iş. İstämeerlär onunnan zanaatlanmaa, diil hepsinä veriler. Yok ne Bulgariyada, ne Rumıniyada bölä uzman. Moldovada kırkêrız 120-130 koyun, alêrız 2000 ley. Bulgariyada taa zeedä, da alêrız 4500 ley. Burada onnar taa kirli, orada taa pak, başka poroda. Pötr Sivoglo Komrattan taa gençliindän hayvancılıklan zanaatlanêr. Ama söleer, ani bitki yıllar taa zor oldu tutmaa çorbacılıı. O bir kerä savaştı başka işlän zanaatlanmaa da sattı koyunnarı, ama diil çok vakıda. Genä alıp satın koyunnarı, ilerletti sevän işini. Taa ileri tuttuk, 100 dä, 200 dä tuttuk, açan vardı nän vermää deerleri, yapıyı, bir deeri verärdik почти 100 rublä. Da çıkarardık rashodları, rastrat, hepsi burada, hepsi ручной труд, burada yok bişey mehanizaţiya. Da insan istämeer. Çoyu da braktı, da brakacek da, уже işlämeyecek. Bu diil kolay iştä ona yardım eder oolları, ama buna bakmadan bu yıl kararladılar vermää koyunnarı başka çoban gütsün. Yaşlarına görä bütün yıl çorbacılıı götürämeer. Şindi var bizdä 100-ün üstünä koyun. Genä benim çocuklarım gitmedilär zarabotkalarınca başkası da, onnar biraz da yardım eder. A ölä yok naşey yapmaa. Var, kuzu da satêrsık, piinir dä satêrsık, ama zor pek yapmaa bu işi. Bän sizä söleyim. Bıldır kuraklık da ne çıktınız altına? Te çıktık, zor-zora çıktık, a produkţiya kalkmadı bizdä. Biz bıldır verdik hep 3 rublä yapayı, bu yıl hep 3 rublä. Kuzu yansı 85 ley 90, a papşoy 5 ley. Geçän yılın kuraklıı getirdi ona, ani paa alafa büüdü, deerlerä dä, yapaya da kaldı hep uurda. Biz zanaatlan заниматься olêrız taa, nicä demää, dädumuzdan. Ama bu zanaat pek zor zanaat. Bän dä şindi brakacam onu, zerä pek zor işlemää onu. Во-первых, produkţiya yok nän vermää. Biz dä bu yapayı şindi kırkêrsık, veririz onu 3 rublä. A bu adam ani kırkêr, alêr 15 rublä. Ya выгода bizä ondan olacek? Gezmää koyunnarlan yok nän dä, doyurmaa da yok nän dä. Bizä pek zor işlemää. Zorluklar zorluklarlan, ama adetlär Hederlez yortusuna bakılêrlar, söleer Pötr. Hederlezä adetçasına ilerdän kuzu kesärdilär hem çekedärdilär gütmäk zamanını. Sevinmeli, ani büün taa var kim götürer dedelerin işini. Ne olacek ileri dooru, gösterecek zaman. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.